Qué hermoso e inspirador ver cómo madre e hijo comparten su vocación y servicio a Dios a través de la música en el ministerio Alfa y Omega, especialmente en un contexto donde se reúnen semanalmente para ensayar y preparar el repertorio que acompañará las misas dominicales. Su dedicación seguramente eleva el espíritu de los feligreses. Es un ejemplo maravilloso de cómo el arte y la fe pueden unirse para inspirar y conectar con los demás. ¿Cómo iniciamos nuestros ensayos? Siempre antes de iniciar un ensayo, lo primero que nosotros hacemos es el calentamiento, la técnica vocal. Es necesario porque esto permite que nuestras voces estén limpias a la hora de iniciar el canto. Nuestro ministerio es un ministerio de servicio, por lo tanto nosotros hacemos esto desde el inicio hasta el final, con mucho amor. A mí me nace estar acá porque me encanta cantarle a Dios. El que canta ora 2 veces, alaba y glorifica a Dios y se glorifica a Dios en su voz, en la voz de cada cantante. El ministerio se conformó para ayudar a la comunidad a entender, a apreciar mucho más las Eucaristías, a gozárselas en verdad como una fiesta. Nosotros hemos adquirido a través de las donaciones de la comunidad y de la ayuda de la comunidad nuestros instrumentos. Incluso en el trabajo que hacemos en muchas ocasiones lo hacemos con instrumentos que son prestados en calidad de préstamo, y la comunidad ha venido conociéndonos y ha venido ayudándonos a crecer, porque todo lo que se necesita para nosotros hacer un buen ministerio dentro de la parroquia ha sido obtenido gracias a esa respuesta bonita de la comunidad, teniendo en cuenta que nosotros no cobramos por esta labor y es una labor que se hace con amor, con cariño, un servicio que se hace para la comunidad y para la parroquia de San Policarpo. El ministerio de música es más que simplemente cantar o tocar instrumentos durante los servicios. Es una herramienta poderosa que utilizamos para alabar a Dios, unirnos en adoración y facilitar un encuentro íntimo con Él. No hay lugar